Hello guys, non netum ta power house alongsi do, lasi dak la power house pachulang anglo adim. Laso arlo non netum kelang nami, lasi nangtum ta nanglang tha. So guys, ja damnang da. Kodak arnu obo. Oh, karnu ingring ongko. Chere pini sudim vang ho. Non longle arlo si ko-an floor do ma nangpaklang po, dak electric bonai adim. Lahai atum dak, mane ladak si kam klem abangke latum si, latum dak dorji ding olo, lasi latum alongsi dunpo, arlo nangpajapponpo kosonson ma hadak. Ne ta damde pinlang, non first time lang power house kevang ke guys, lasi nangtum kadokave pen dam lang dam rapen na. Oh, guys, hello, la, guys, nanglang non pu ho. Ladak lo. Arlo kedam chinglo dei, guys. Dam. Arlo lang lo. Pulo, machine bi tha ye. Dah, jadi. Ladak main current bonai adim lo, bonai lo bo. Adim lo la, rakha la machine nangpong do dak. Dah, dah, dah. Dah, floor dam na. Ladak lo room. Oh, ko the, oh, ko. Ako na nangchetet po. Non, non hir. Chatala floor la, non de ho. Dah, dah. Floor la. Floor la de. Dua. Dua. Tin lo. Power house lo bo, dan po. Power house ko din na. Lapu e khali. Lapu ta room do. Longle arlo lo guys, gitu. Current bonai adim lo. Engineer lo, longle arlo non a-room si hirbom nelitum. Longle klong lo dah dei. Yo, machine. Oh, nai. Yo, machine. Current kebonai adim lo dah. Guys, risk ke risk o anta dei. Mane nangtum aphan nangpaklang aphansi mane dam horidat po. Kluchok ne mane arnu pik yo. Oh, longle angpong lo dak ko-an floor ne do karnu. Sitame netum chere chere pen dam pajupo. Nangpaklangpo. Yo, current pangsip adim lo dak arnu pik. Oh. Oh, guys. Red week sa. Oh, ko. Guys, ya. Current bonai adim lo dah. Dam seri unai dak ya. Guys, theklong tum duk tahai mane, ajahak atum karjulong atum dolo power house adim la main current kebonai adim nangtheklongle lang ta dolang mane pusi mane mathasi pini chapur men bonai lo dak keklem dun lahai atum chini muchot si latum pensi ako a-room lahai nangpajapponlo. Sob machine thai lo guys lahai. Lasi non ako athak lo bo karlui. Ako last pen second lo. Guys, ako non athak dun sene. Kopipi dong dun ne mane di neta vangvepin lang mane langme-u langmesen sen ahormu do pu aphan ke kali he. Muthe dak la current kebonai lapen pachu lang ingnum chek pu. News along anta pi lasi laso adim nangpaklangpon. Kopisi do ma non dak lang sina la dak hut chen kopi aphan ma. Oh guys yo. Arnu pik lo yo. Dak ke. So guys, athak anat arlun chena. Wah, junior lo akam klemdun dolo ma dak ke. Oh. Chelar voi bon da. Oh, night time klemdun do, day night klemdun do. Dak engineer atum aroom lo, computer lab. Engineer atum aroom lo guys, dak ke. Computer lab. 100% angbong pen non keme ke, oh, 20% lason hisap si do cholo tha. Mane di aphrang dak langmesen he, laso room along ba engineer atum room lo. Ke hala pachu pipe bang imbop dak ma didi hadak athak la non klembom dim. Anke la da ber si do longler lo jong pusi di. Lang lahai inghan vanlaplo nang-orlo anke dak do banghini bangthom atum ason pene apran damdun dolo. Si non ako labang ningkan isi hini aphi pen ako si non nanglangdunlo, lapen nangtum nangpaklangponlo. Wah. Oh, five floor, eight floor pu enda nan na lo. Aku mana dah ada lah. Perang di sini ni lah. Or kita lah ya buildingnya. Belum ada lah na. Ya, ada ingting pi bo. Ada ingting bo, ada isi arun bilang kata, ada ni lo dah. Ko angsong lo. Oh, pu garden. Nama ma? Oh, dah. Ho room ane mane ingting pi garden ave thangta ave ho guys, lasi arlo hu arlo. Eight floor longle arlo nge palaklang nama heda lo mane kedam ta iri do ne heda ke. Ako ladak klemver lapu chini pu atum ni anke pachu hatlang ladak bang pene longle kangrai pipine phere me do dak. Dam dam dedet po la sarlun bang. Din free ya dam thai bang eh. Mudi dia dak pang dak si kini mandi kelas long di. Oh, dead body ta dak long mati dei la chu. Langkang num lahai anda, oh, yap lo ba ya. Hai cement, hai electric lo. Anke ho pu ana bang ke hala laso apar bang ke kopli dolo pamong paklang lo. Non step. Here pon nang, aber sun nang, anke ho bera. Pipin ne kelang me do tahai, lasi ha ber lom ta langdun nang. Jujela. Oh, laso adim yo men ke. Oi, tana. Musi. Kam klam si paduk. Avelo bo. Ani da sopi guys. Mane pachu pipe kangbop bang ke ho dak lo. Mo-an netum lapu round kuri pen ho dak pale dampo. Ke ho la. Ho ladak si mane pachu kangbop mati dei, halaso han si dak nang-orthip lo. Si non hadak netum dampo, dak paklang ponpo. Mana lang ini, Bang? Lang. Kala. Ani song lang jun ni ho. Ta jintha la. Lang jun lang ne. Ani so. Ba. Cepat duduk lo guys deh. Ani so kan dak kilo sudah ini ke. Tadi free time mesti nanti paklang ponlo, nang teman ta lang ponlo penang lo. Coba kan ho. Oi. Coba kan. Ingtuipik guys. Non laso place bonai bomlo. Tangke tangkai lo ya, place bang non 1 years, 2 years bang nangkok lang bon la pura complete an ke. Alam bang ke 100% pen nangbong ke 80% lason ke penang ahormu ingno dak lo pu dak. Mane la netum sar atum aphan arjulo nangthanlo. Non 20% hisap si dak mane dochotlo la keme lang pu. Lasi non angton renew lappo, bonai lappo, lahai ta papuk laplo yo. Ako non yo lahai ta plaster kethok thumyang selo. Ingtuipik a-place bang yo. Anke hu lake pine lo kopi la, Karbi Anglong along chethang nei la Koka pu laso aroi lo guys labang eh. Heloving lang ladak adim bang ke la powerhouse place along an bang ke. Koka pen laso adim pen lo la main garden kebonai adim bang ke arlo Five floor nohole six floor lason do, neli ta exactly chinine. Power house video abang pini ladak an nangton pon kok nang, kadokave lahai le bang selo lasi. Video abang langmesen pulote nangtum like pitha, subscribe tha, share tha. La-an sose video langmesen langmesen neli van thek aphan. Ako neli bor-i pon bompo nanglitum aphan langmesen langmesen video van aphan. So take care, bye bye, thank you.